PNTL sei koloka membru sira iha territóriu nasionál hodi garante seguransa iha selebrasaun Páskua. Xefe Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente Polísia João Belo hateten, Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste iha ona orden ba komandu munisípiu sira atu koloka membru sira hodi garante seguransa iha selebrasaun Páskua ne'ebé sei realiza iha semana ne'e. Hakarak informa ba komunidade Timor-Leste laran tomak katak Polísia Nasionál Timor-Leste halo esforsu hotu-hotu atu garante seguransa no orden públika durante períodu festa Páskua nian, Semana Santa, nune'e ita-nia komunidade sira ne'ebé mak selebra atividade sira la'o ho di'ak. Nune'e Polísia Nasionál Timor-Leste iha ona asaun konkretu. Primeiru, Komandu Operasaun hatún ona diretiva operasionál ba komandu munisípiu, unidades, departamentus no diresaun sira atu asegura atividade sira-ne'e mai. Segundu, ami mós halo reforsa kolokasaun iha fatin estratéjiku sira, hanesan igreja, sentru sira, estrada boot sira, atu garante movimentu ita-nia sarani sira ba mai uma no igreja ninian. João Belo haktuir PNTL liuhusi diresaun komunitáriu mós daudaun ne'e halo ona aprosimasaun ho parte igreja sira, nune'e bele fó seguransa ba festa Páskua, liuliu parókia no kapela sira iha territóriu nasionál. Iha parte seluk, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi diresaun Polísia Komunitária mós halo esforsu maka'as, halo koordenasaun ho parte hotu, igreja, líderes komunitáriu, para bele hetan feedback ba operasaun ne'ebé mak polísia halo, mós halo operasaun hamutuk, halo planu hamutuk para bele koloka ita-nia seguransa iha fatin sira ne'ebé mak konsidera presiza. Ami mós prepara asaun responsivu. Karik presiza, ekipa ne'ebé mak kolokadu iha nivel igreja ninian, iha estrada boot sira, sira mós prontu, karik mosu gangguan ka disturbánsia ruma iha fatin ne'ebé de'it, ami-nia ekipa preparadu atu responde. Nune'e Polísia Nasionál Timor-Leste mós fó hanoin nafatin ba públiku, komunidade em jerál, atu komunika karik suspeita insidente ruma ou ka asaun krime ruma atu akontese iha ita-boot sira-nia bairru, ita-boot sira-nia hela fatin, ou fatin igreja ne'ebé mak ita-boot sira bá misa tuir misa bá. Halo favór, komunika ba Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi ami-nia pesoál sira ne'ebé mak koloka ona ne'ebá. Oráriu misa Semana Santa ba festa Páskua iha tinan ne'e sei hahú iha loron Kinta-feira Santa, Sábadu Vijília Paskál no Domingu Resurreisaun iha parókia no kapela sira iha territóriu laran tomak, no tuir planu PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál sei koloka membru sira iha igreja no kapela sira. José Mendes, João Bosco Dias, GMN.